song nominees are Flashdance, What a Feeling. From Flashdance, music by Giorgio Moroder, lyric by Keith Forsey and Irene Cara. Maniac, also from Flashdance, music and lyric by... Giorgio Moroder for Midnight Express. From Top Gun, Take My Breath Away, performed by Melba Moore and Lou Rawls, music by Giorgio Moroder, lyric by Tom Whitlock. And the winner is... Giorgio Moroder. The winner is Giorgio Moroder and Tom for Whitlock. Take My Flashdance, Breath What a Away. Number 30 time this week in the top 30, the young man called Giorgio, who's with us here on Top of the Pops this evening. Let's give him a nice Top of the Pops welcome. Thank you. Now, Giorgio, you've got a great record called... From Here to Eternity. which is not only number 30 here, but it's doing well somewhere else. Yeah, it's number one in the discos in the States. Well, good luck to it here as well. You've also been behind Donna Summer and her musical side, haven't you? Yeah, I found Donna in Munich 3 years ago, and I did songs like Love to Love You Baby, I Feel Love, and the last one, I Remember Yesterday. Good luck to you. You're doing well with her and with yourself. There's Giorgio. That's it from Top of the Pops this week. See you next time. Okay, bye! Desde niño siempre tuvo una afición a la ciencia ficción y la música, por lo que a los 15 años aprendió a tocar la guitarra y desde entonces nunca soltó la música. En los años 60 se salió de la escuela y huyó de casa. Llegó a Alemania persiguiendo su sueño de ser compositor. Los primeros años se la pasó muerto de hambre, durmiendo en su carro, tocando en bares y discotecas para comer. Al principio quería hacer un álbum temático de la década de los 50s, 60s, y así lanzó un puñado de sencillos que no pegaron. Pero cuando se iba a dar por vencido, pensó que tal vez no eran los sonidos del pasado lo que necesitaba, sino los sonidos del futuro. Inspirándose en sus referencias de la ciencia ficción, consiguió un sintetizador y probó su último intento al éxito. Lucky Lucky. Y así rompió los récords. Ganó un disco de oro y sin tiempo a reaccionar ya estaba componiendo hit tras hit de la música disco, con su fiel sintetizador trabajando junto a los artistas del momento. Hoy en día muchos lo conocen como el padre de la música disco, la cual él construyó casi en su totalidad. De la nada llegó a los Estados Unidos con su recién hallada fama y sin darse cuenta ya estaba componiendo su primer banda sonora para la película de 1978, Midnight Express. En un plazo de 10 años ya estaba componiendo más de 12 bandas sonoras para películas, de las cuales ganó Óscares por Flashdance y Top Gun, además de sus destacables composiciones en Cara Cortada y La Historia Sin Fin, y la restauración del clásico indiscutible de ciencia ficción Metrópolis. Ahora en los 80s, con sus sintetizadores y cajas de ritmo, redefinió la música electrónica haciéndola popular para bailar, denominándola techno, dejando la música disco que él mismo había perfeccionado años antes. Seguía igual de fuerte en los clubs con su música para bailar, pero eventualmente se casó en 1990 y tuvo familia, y en pleno apogeo de su carrera se retiró. Durante esta década, a través del pop y el eurodisco, se veían sus influencias en todas las canciones de los géneros. Pero no fue hasta que en 2002 Leni Riefenstahl lo contactó para musicalizar su última película, Impresiones bajo el agua. Habiendo resurgido, se acordaron de él y lo integraron al Salón de la Fama de la Música en 2004, junto a las leyendas de la música disco. En 2012 salió de su retiro componiendo para un par de videojuegos de ciencia ficción y al año siguiente fue invitado a una colaboración de Daft Punk en su proyecto Random Access Memories. Giorgio plasmó su biografía en el track número 3 del álbum nombrado Giorgio by Moroder. Junto a los otros artistas invitados, ganaron el Grammy al mejor álbum y fue aquí, junto a esta generación de jóvenes artistas que él mismo influenció y el horrible sombrero de Pharrell Williams, que decidió volver de lleno al mundo de la música. Durante los siguientes años no dejó de sacar canciones en colaboraciones con artistas famosas como Sia y Britney Spears para su más reciente álbum, Deja Vu.
Desde entonces, se la ha pasado en gira por el mundo hasta que el coronavirus lo mandó a su casa. Puede que hoy no sea tan famoso como lo fue en su tiempo, pero eso no quita el hecho de que él construyó algunos géneros musicales y redefinió otros, siempre con sus sonidos mecánicos y su fiel sintetizador que caracterizan sus interpretaciones y composiciones. Tal vez él sea un personaje del pasado, pero sin él no sabríamos cómo sonaría el futuro. My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio.